E mau e te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou, e fārerei faʻahou ra i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻo te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Hōʻē mahana, hōʻē tumu parau, tā tātou e tuatāpapa mai. Nō reira, tē faʻatae atu nei, mai roto atu pū te reo o te tiʻaturiraʻa, te tāpaʻo aroha, ia ʻoutou pāʻatoʻa, nā poro e maha i Pōrīnetia nei, mai Raromataʻi mā, pae Tuamotu, pae Nuʻuhiva mā, e tae noa atu i te Tuhaʻa Pae, e nō tātou atoʻa i niʻa mataʻi nei, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te fārereiraʻa i teie hora nei, nā roto i te aroha o te Atua. ʻIa ora na ʻoutou, mau feiā tei roʻohia i roto i te mau fare tūtūraʻa maʻi, ʻoutou atoʻa i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia tauturu mai, tāmahanahana atoʻa mai te Atua ia ʻoutou i te parau mau nāna ra. Nō reira, ʻua riro atoʻa te taime te haʻapiʻiraʻa tāpati, e tauturu, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i tō tātou oraraʻa, i te pae tino, e ʻoia atoʻa i te pae vārua. Nō reira, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i teie hora nei. E tupu ai tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī faʻahou, tā tātou nā manihini, ʻoia nā mua roa te ʻorometua Freddy, tāʻu e hinaʻaro nei e faʻatae i te tāpaʻo aroha, ʻia ora na paʻi i te fārereiraʻa, e māuruuru atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai i teie hora nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, e tātou e fārerei nei i roto i te parau nō tō te Atua aroha e hāmani maitaʻi ia tātou. Māuruuru maitaʻi iāna e fārerei nei tātou i te mahana ʻāpī i roto i tāna parau, tā tātou e faʻaroʻo iāna i paraparau mai ia tātou. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, e haʻamāuruuru atoʻa tātou te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mātini haʻapurororaʻa i te taime nei. E te piti o tā tātou manihini, ʻoia te ʻorometua Didier, tāʻu atoʻa e faʻatae nei te tāpaʻo aroha i roto i te taime, i roto i te mahana ʻāpī tā tātou e fārerei nei. Māuruuru. ʻIa ora na ʻo Sam, ʻia ora Mauna, ʻia ora atoʻa tōʻu hoa, ia te ʻorometua Freddy. E ʻia ora na atoʻa tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa. Terā ia. E, nō reira te ʻorometua Didier, nā ʻoe e ʻōmua mai tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure. Māuruuru. E, tō mātou Metua, māuruuru faʻahou ia ʻoe nō teie poʻipoʻi ʻāpī. Tā ʻoe i hōroʻa mātou te fānaʻo. E ʻia nehenehe pāʻatoʻa mātou e tuatāpapa i tā ʻoe ra parau. ʻIa hōroʻa mai ʻoe te māramaramaraʻa i te reira. E ʻia arataʻiraʻa ia mātou i tō ʻoe ra hinaʻaro. Tā mātou teie pure i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru. ʻOia, mau hoa here, te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou, i roto i te tuatāpapa tā tātou e ʻōmua nei, teie nei hoʻi tā tuatāpaparaʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati i te puta Exodo. Te terā roaraʻa e toru ʻāvaʻe. E nō reira, e te hepetoma mātāmua te tā tātou e ʻōmua nei, e tē nā ʻō ra tā tātou ʻōparau, nō te hepetoma, te mau haʻavīraʻa, e te mau parau tumu i te o te puta Exodo, e tae noa atu i te parau nō te fānauraʻahia mai ʻo nō Mōte. E nō reira, te ʻorometua Didier, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo riʻi mai te mau tumu parau tā tātou e hiʻo mai nānahi nei, hou tātou ʻōmua atu ai te tumu parau tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi nei. Māuruuru. E, ʻoia, inānahi nei, i te roaraʻa o teie hepetoma nei, ʻua rave tuhaʻa mai tātou te parau. E inānahi nei, ʻua hiʻo mai tātou te tuhaʻa, te parau ia nō teie nei nā vahine haʻafānau tamariʻi nei. E nahoʻa rahi teie, e nūnaʻa rahi teie, e au te pāpaʻiraʻa, e tahuʻa rāua nō teie ʻohipa te auraʻa ra, tē vai ra hōʻē ʻaravihi taʻa ʻē tō roto ia rāua, e taua ʻaravihi ra nō ʻō mai e te Atua ra. E te faʻanahoraʻa ia ʻo tei vaiihohia i roto i tō rāua rima, maoti rā te parau ia nō te haʻafānauraʻa mai. E, i taua taime ra, i roto teie pene 2, e ʻua tae te hōʻē taime e ʻua rahi roa mai teie nūnaʻa taʻata nei. E, nō teie ariʻi, teie ariʻi, ʻaita tōna i au roa i teie faʻanahoraʻa, tē vai ra te mataʻu i roto iāna, nehenehe teie nūnaʻa ʻia huri mai i tōna riri rahi i niʻa iho iāna, tē vai ra teie mau faʻanahoraʻa pauroa e vai nei i roto i tōna feruriraʻa, i ʻōpua ai ʻoia e haʻateimaha teie nūnaʻa taʻata nei i niʻa iho i te ʻohipa. I roto rā te ʻohipa tāna i rave, e tē ʻite noa ra ʻōna te tupu noa ra ā teie mau taʻata nei. I ʻōpua roa ai ʻoia e haere haʻafārerei teie nā vahine haʻafānau nei, teie nā taʻata ʻaravihi nō teie tuhaʻa ʻohipa nei. E ʻia nehenehe ʻoia, e ʻia rave ʻoia, e faʻaheporaʻa teie ia rāua. I te faʻaheporaʻa ē, e ʻia fānau mai te parau tamariʻi tamāroa, tāna ia tuhaʻa ʻohipa, i te haʻapoheraʻa ia i te reira. Teie nei rā, i roto ʻua ʻite i te mea te ariʻi i muri mai ē, ʻaita teie māmā nei, teie nā māmā nei i haʻapaʻo roa i te parau a te ariʻi. Tāna noa i parau nō te mea mea itoito maitaʻi paʻi te parau vahine ʻāti Hepera. I te mea ra ʻia roʻohia atu ʻoia i te taime haʻafānauraʻa, ʻua oti ʻē na teie parau tamariʻi i te fānauhia. Tē ʻitehia ra ïa e te ʻōpuaraʻa teie a nā tama vahine nei, tē vai ra ïa terā manaʻo ē, eʻita te ʻohipa a te ariʻi, eʻita te ʻōpuaraʻa a te ariʻi ʻia taoʻahia i niʻa iho tōna vairaʻa. ʻAita atoʻa rā te parau i vai noa i ʻō, ʻua ʻite te ariʻi i te reira. E ʻua faʻanaho faʻahou mai ʻoia te hōʻē faʻanahoraʻa i muri mai, maoti rā te faʻaueraʻa i te mau taʻata, tōna mau taʻata atoʻa, e tōna mau taʻata atoʻa e ʻia fānau mai tamariʻi tamaroa ra, e au ïa ia rātou ʻia huri ʻē i roto i te pape. Te parau rahi inanahi nei, te parau ïa nō teie ariʻi, mai te mea ra ē, e hiʻoraʻa atoʻa hoʻi nā vera mā i tō rātou, nō rātou, nō teie nūnaʻa ʻAifiti nā mua roa, hōʻē ariʻi nō rātou, nō rātou teie ariʻi, e teie ariʻi ʻo te Atua iho ïa. Te auraʻa teie ariʻi, teie Atua, ʻua tiʻa iāna, tei iāna ra ïa te parau ʻia tāviri, e ʻo te pohe, e te ora. E i ʻō nei, ʻua faʻaoti ʻōna e te ʻitehia ra i muri mai i te Atua nei ïa, e tāna mau ʻōpuaraʻa e ʻere roa atu te ora, maoti rā te pohe. ʻO tātou rā i teie mahana, tē māramarama ra tātou i tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana, i roto i teie mau ʻāʻamu nei, mai te mea ra ē, tē vai ra hōʻē Atua e tā tātou i tiʻaturi maitaʻi, e Atua teie, tei iāna mau ra te parau, e te tāviri atoʻa, nō te pohe, e te ora. Te parau ïa i hōroʻahia mai nā tātou, nō te roaraʻa o teie toata nei, e ʻoia atoʻa, nō teie mahana nei, nō te mea e pūʻoi atu tātou te tahi tuhaʻa parau, e rāveʻa ïa teie tā te Atua i hōroʻa mai, i roto ïa te ʻōpuaraʻa a te ariʻi ʻo tei faʻanaho te pohe, nō teie nūnaʻa nei. Terā ïa te tahi parau ʻōmuaraʻa nā tātou nei, māuruuru. ʻIa, māuruuru te ʻorometua Didier, nō teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. E haere mai tātou, roto i tā tātou tumu parau, tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi nei, nō teie mahana ʻāpī. E tei niʻa iho ïa te upoʻo parau, te parau nō te fānauraʻahia mai o Mōte. E nō reira, te ʻorometua Didier, mai tā ʻoe e faʻahiti mai, tei roto paʻi ïa i terā puʻe tau, terā taime, e ʻōpuaraʻa te ariʻi nā roto ïa nei te mau vahine faʻafānau, e nō te haʻamouraʻa i te mau tamariʻi tamaroa, e tupu mai ai te parau nō te fānauraʻa o te tiʻa, te tama tā te Atua e maʻiti ia Mōte. Nō reira, te ʻorometua Freddy, e nehenehe ānei ʻoe e arataʻi mai ia tātou te manaʻo nō te parau nō te fānauraʻahia mai o Mōte i tōna ra tau. E aha te mau ʻohipa tupu, e aha te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i ʻōpua, i arataʻiraʻa, e tae mai ai ʻo Mōte, tōna taime fānauraʻahia mai. Te ʻorometua Freddy, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e aha te ʻohipa tei tupu. Tei roto ia tātou i te taime i te pene 2 o te Exodo. E taiʻo roa atu au i te mau ʻīrava, ʻo tē faʻahiti nei te parau nō tō Mōte fānauraʻahia mai i roto i teie ao, e nā metua nōna. Tē nā ʻō ra, ʻua tiʻa atu ra te hōʻē taʻata nō te fētiʻi o Revi. E taua taʻata ra, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te Exodo i te pene 6, ʻīrava 18, e tē faʻaʻitehia ra tōna iʻoa ʻo Amerama. E tē nā ʻō ra, ʻua faʻaipoipo atu ra i te hōʻē tamahine a Revi ra. E taua tamahine ra, e taua vahine i fānau, i faʻaea e Amerama, maoti rā, terā paʻi tā tātou e parau nei te tāti, e huru e te tuahine iho o tōna metua, nā hea parau, o te metua tāne o Revi, ā. E tē nā ʻō ra, e taua vahine ra, terā ïa ʻo Iotepeta. Nā roto i te reo farāni, Jokébed. E tē nā ʻō ra, i te ʻīrava 2, ʻua tō ihora taua vahine ra, e fānau aʻera e tamaiti, e ʻite aʻera ʻoia e tamaiti maitaʻi, ʻua huna ihora ʻoia iāna, ʻa toru aʻera marama. Te tahi vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, terā paʻi ïa, tē ʻite ra, te fānauraʻahia mai te tamaiti o Mōte, tō rāua hiʻoraʻa atu, e tē nā ʻō ra, e tamaiti maitaʻi. E teie parau maitaʻi, hōʻē ā teie parau ē, terā e faʻaʻitehia ra atu i te Tenete i te mau taime atoʻa paʻi te Atua e hāmani ai, e ʻo te hiʻo ihora te Atua e mea maitaʻi, e mea maitaʻi, e mea, e tēnā i te pae hopeʻa, mea maitaʻi roa. Te reira paʻi te parau e faʻahitihia ra nō teie. nō teie tamaiti ʻo Mōte. Hōroʻa te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai, terā ia manaʻo ē, e faʻanahoraʻa teie nā te Atua, e ʻua ʻite atu teie māmā i te reira faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua i roto i teie tamaiti. Tē faʻamāramarama mai paʻi te reira ia tātou ē, mai teie nā vahine e toʻopiti faʻafānau tamariʻi, nā vahine faʻaroʻo, e māramarama teie atoʻa ia nā taʻata, e nau taʻata rāua nō roto i te ʻōpū ʻāti Revi. E ʻua ʻite tātou ē te ʻōpū ʻāti Revi, ʻo rātou tē riro mai e feiā tahuʻa o te ʻohipa i roto i te tetene. Tē hiʻo ra paʻi ia tātou ē, tē māramarama ra tātou ē, tē vai ra iho ā te feiā e tāmau noa ra hoʻi paʻi i te tiʻaturi i te Atua, pārahi tītī noa ai rātou i roto i te hāmani-ʻino-raʻa, pāpū maitaʻi tē pure ra rātou i te Atua, tē ani ra rātou i te Atua i te hōʻē faʻaora, e te taeraʻa mai taua tamaiti ra, tē hiʻo ra rātou, tē taʻa ra ia rātou ē, e pāhonoraʻa te reira nō ʻō mai te Atua ra, nō terā ʻōpuaraʻa tā te Atua ʻia ora, e tā tātou e ʻite mai ē, ʻo Mōte rā, e taipe atoʻa ʻo Mōte nō Ietu Metia, i roto, ʻāraʻuaʻe hoʻi ia tātou e hiʻo i roto i te mau tuatāpaparaʻa, e taʻa maitaʻi hoʻi ia tātou, terā paʻi taime e hara ai te nūnaʻa ʻĪteraʻera ra ʻo Mōte i niʻa iho i te mouʻa, e ʻia te feiā e ʻupa nei i raro, e hāmani atu ra i te hōʻē mea nā tāfaʻau roa, e tae ra tātou i muri iho, e parau paʻi te Atua ē, ʻa hiʻo nei tō ʻoe pupu taʻata, parau e mau taʻata nei tō ʻoe pupu taʻata ra, te ʻohipa tā rātou e rave mai ra. I muri iho ra, e parau paʻi Mōte ʻia faʻaʻore mai paʻi te Atua i tā rātou hara, ʻia ʻore na, e tūmā roa paʻi, ʻia tūmāhia tōna iʻoa i roto i terā puta tā te Atua, te puta ora, tē taʻa ra ia tātou ē, ʻo Mōte ʻia parau ʻōna i te hōʻē parau, mai te reo ʻua ineine ʻōna i te hōroʻa i tōna ora nō teie feiā, e taipe mau hoʻi ia teie nō Ietu, nō reira ia ʻo Mōte e parau atoʻa ai ē, e fānauhia mai te hōʻē perofeta mai iāʻu ra te huru, e faʻaroʻo ʻoutou iāna, e taua perofeta ra, maoti rā ʻo Ietu ia. Teie nei i ʻō nei, tē taʻa ra ia tātou ē, e ʻutuāfare faʻaroʻo teie i te Atua, e tē taʻa ra ia tātou ē te rima o te Atua, tē arataʻi ra, i māramarama atu ai paʻi tātou i te ʻiteraʻa atu, teie maitaʻi e ʻitehia nei, e ʻere ia te maitaʻi rāpae noa, e ʻere paʻi ia mai te mau maitaʻi nō te hiʻoraʻa rāpae paʻi a te taʻata nei, ʻaita, e maitaʻi taʻa ʻē hoʻi, terā maitaʻi, mai tā te Atua i parau ra, e hiʻo ihora te Atua, e mea maitaʻi. Te reira maitaʻi e ʻitehia atu ra, tā te Atua e haʻamāramarama mai ra i te mata o teie nā metua faʻaroʻo, i ʻore ai rāua, i ʻimi ai rāua i te rāveʻa. E huna paʻi teie tamaiti, e 3 marama te maoro, e faʻanahoraʻa tei ravehia mai, i muri mai e te metua vahine, e tātou i te reira, nā tō tātou ia taeaʻe ʻorometua Didier. E māuruuru te ʻorometua Taputu, e vau te ʻorometua Didier, e tē ʻite ra tātou te taime nō te parau fānauraʻa o Mōte, te mau rāveʻa i ravehia, e mai te mea ra ʻua tāpae roa ʻoia, e haere poto noa vau, ʻua tāpae roa paʻi ʻoia i roto i te rima o te tamahine a Faraō, nō te fāriʻiraʻa iāna. E aha te tahi mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e arataʻi mai tātou, te parau nō Mōte, tōna fānauraʻahia mai, e muri mai i tōna faʻaʻamuraʻahia, ʻua tae roa i roto i te aoraʻi nō ʻAifiti. Te ʻorometua Didier. Tē ʻitehia ra te parau rāveʻa faʻahou ā, nā, te ʻaito rahi tā tātou e paraparau ra, ʻo te Atua i muri i teie faʻanahoraʻa. Faʻahou ā, ʻua topa tōna nūnaʻa taʻata i roto i te fifi, te Atua faʻahou ā teie e ʻohipa nei. Nō te faʻaoraraʻa mai rāpae i taua mau fifi. Te vāhi māere atoʻa ia te rima o te Atua te ʻohiparaʻa. Hōʻē tuhaʻa terā ʻaita atoʻa te taʻata e haʻapaʻo ra. E haʻapaʻo maitaʻi ra. Nō te mea i roto teie ʻānāvai nei, teie tahora pape nei, i vaiihohia atu ai, i haʻapāinuhia atu ai ʻo Mōte. E ʻere paʻi te hōʻē ʻānāvai, e ʻere paʻi te hōʻē ʻānāvai maitaʻi roa atoʻa. Nō te aha? Nō te mea, e ʻānāvai te reira tē vai ra te crocodile i roto. Tē vai ra te mau ʻanimara nei. Teie parau moʻo taeaʻe, e tē ʻitehia ra noa atu ā paʻi. ʻAita atoʻa teie mau moʻo taeaʻe i ʻamu noa aʻe iāna. I terā roaraʻa taime. Nā roto tuʻuraʻa mai te taime ʻoia e tuʻuhia i roto i teie ʻānāvai nei, e pāinu tiʻa atu ai i ʻō teie tamariʻi huiariʻi nei. Tē ʻitehia ra te ʻōpuaraʻa a te Atua ra. E ʻere atu ra ia, e ʻere atu ra paʻi ia, E ʻere atu ra ia nō te haʻamauraʻa i teie nūnaʻa nei, tei roto ra te manaʻo i te ʻimiraʻa i te rāveʻa, i te faʻaoraraʻa mai rātou i roto mai te rima o taua ʻōpū fētiʻi nei. E taua rāveʻa tā te Atua i ʻite, maoti rā ʻo Mōte. E ʻua ʻite tātou te parau nō tōna oraraʻa i muri mai teie ʻo Mōte nei. I te ʻiteraʻa ʻōna ē tōna pupu taʻata iho teie. ʻAita ʻoia e hinaʻaro faʻahou, ʻia ʻāmui atu, ʻia faʻariro atoʻahia ʻoia e tamariʻi huiariʻi nō ʻō mai iā Faraō ra. ʻUa hinaʻaro mau na ʻoia, ʻua ʻite mau na ʻoia tōna ra nūnaʻa. Te haʻapiʻiraʻa ia tā tātou nehenehe atoʻa e tāpeʻa mai nō teie poʻipoʻi nei. Te parau nō teie pupu taʻata a te Atua, tā te Atua e ʻimi nei te rāveʻa nō te faʻaora mai. Hōʻē nūnaʻa taʻa ʻē teie. E ʻere mea nā roto i te ʻāmuiraʻa i te mau taʻata atoʻa, e parau atoʻahia e nūnaʻa teie nō te Atua. E au ʻia faʻaoti hōʻē faʻaotiraʻa, e faʻatea mai au i roto i terā mau faʻanahoraʻa, ʻaore rā e ora tāmau noa i reira. E au tātou ʻia ʻite ē, ʻōpuaraʻa a te Atua nō tātou te taʻata tātaʻitahi nei, te parau ia nō te faʻaoraraʻa, faʻahou ā, i roto tātou tā tātou puta Exodo. I roto tō tātou oraraʻa, i roto te rātereraʻa tātou, i roto te oraraʻa Exodo nei tō tātou, ʻo te Atua teie e ʻohipa nei, e ʻimi i te rāveʻa e ʻia ora tātou. E ʻū nei ʻua tae te hōʻē faito e ʻūʻana ia i te ʻino, e te rāveʻa ia tā te Atua i ʻite, maoti rā, te māʻitiraʻa mai e teie, e riro atoʻa mai ʻoia ei faʻaoraraʻa i tōna iho pupu taʻata. Nō reira, parau nō Ietu, e parau rahi teie, ā, e hōʻē tuhaʻa riʻi roa tāʻu i hinaʻaro e rave mai i ʻū nei, te parau ia nō teie tamahine huiariʻi. Nō teie tamahine huiariʻi, ʻua haere ʻoia hapū i te pape. ʻUa ʻite tātou e tamariʻi huiariʻi, te auraʻa ra, te auraʻa ra muri ra, e aoraʻi ia tō rātou. Te auraʻa ra tē vai ra hōʻē vāhi hapuraʻa pape atoʻa nō rātou. E nō te aha rātou, e nō te aha ʻoia e haere i ʻū nei i roto i teie tahora nei? E hapū ai i te pape, noa atu ā paʻi tē vai ra teie mau moʻo taʻahae nei. Pāpū maitaʻi iāʻu, ʻua ravehia te tahi mau pārururaʻa. Tei ʻō te parau nō te pāpetito, te haʻamanaʻo mea, te haʻamatatoʻaraʻa. Te parau, hōʻē teie te parau nō te tāmāraʻa ia rātou te tāipe o te pāpetitoraʻa. ʻUa rave ʻē na hia te reira faʻanahoraʻa i terā roa ra roto i te faufaʻa tahito. I tāhuri mai ai i te faufaʻa ʻāpī, tē rave noa hia ra ia teie faʻanahoraʻa. E haere rā mai parau Pharisea fārerei ia Ioane Pāpetito, tē ui ra rātou te uiraʻa, nō hea mai tēnā mana tō ʻoe, te parau ia nō te pāpetitoraʻa. ʻAita roa atu rātou i ui noa aʻe te uiraʻa ē, e aha teie faʻanahoraʻa, te parau nō te pāpetitoraʻa, ʻaita. E tāpaʻo ia teie, hōʻē ʻohipa teie tā rātou i rave na, mai te tau mai ia, e te ʻitehia ra te ʻōmuaraʻa o teie mea, i vai na hoʻi, ʻoia atoʻa te tau o Mōte atoʻa. Nō terā te parau nō teie pape nei tā Mōte i fai, i tāpeʻahia mai ai teie tamariʻi huiariʻi nei. E ʻua riro atoʻa ʻoia nei te hōʻē tiʻaraʻa teitei, e ʻia ʻite maitaʻi ʻoia te ʻohipa e tupu ra. E tae ʻōpuaraʻa ia a te Atua, ʻua ʻite tātou te ʻāʻamu nō muri mai. Maoti rā te ʻiriti-roa-raʻa mai e teie mau nūnaʻa nei te vāhi tō reira o tā rātou, te autā-noa-raʻa. I te ʻāfaʻiraʻa ia rātou hia roa i Tanaana. I hia pāpū maitaʻi ai, Tanaana ʻāpī tā tātou atoʻa ia e tīaʻi nei. Terā ïa, māuruuru. ʻIa, māuruuru roa te ʻorometua Didier. E ʻite ra tātou noa atu te mau taupupūraʻa, te mau haʻafifiraʻa, te mau ʻimiraʻa tā te taʻata e rave nō te faʻataupupū te ʻohipa a te Atua ʻia tupu i roto i teie nei ao, tē manuia noa ra, e tē arataʻi noa ra te rima o te Atua i tōna pupu taʻata. Nō reira, e te ʻorometua Freddy, tē ʻite atoʻa ra tātou, i roto i te mau tātararaʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati, teie paʻi iʻoa o Mōte. Mai te mea ra, e iʻoa teie tā te tamahine huiariʻi i maʻiri nō Mōte. E tē vai ra tōna tūʻatiraʻa, e aha te mau manaʻo tē nehenehe e faʻaitoito atu ia tātou, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa tā te tamahine huiariʻi i rave nō Mōte. E maʻiriraʻa i tōna iʻoa, tōna aupururaʻa iāna i roto i te aoraʻi nō ʻAifiti, e tae mai tōna paʻariraʻa. ʻOrometua Freddy? E tē hiʻo noa ra hoʻi tātou i muri mai i te Atua i roto i tāna ʻohiparaʻa, nō te faʻatupuraʻa i tāna ʻōpuaraʻa e tōna hinaʻaro ʻia tupu hoʻi, e tupu hoʻi tā te Atua ʻōpuaraʻa, nō te mea, te Atua, tei iāna te mana hope, i te hope, ʻaita i roto i te taʻata, ʻia rave noa atu te taʻata, mea tāmatamata noa ia, e ʻere paʻi mea nā roto i te pāpūraʻa. Te Atua rā, mea pāpū maitaʻi, te Atua rā, te manuia tei roto iāna. Tē ʻoaʻoa noa ra hoʻi tātou i te ʻiteraʻa i te rima o te Atua e arataʻi noa ra, e teie mea tuahine iti tō Mōte e ʻāpeʻe ra, e parau atu ai i teie tamahine a Faraō ē, i roto paʻi i te ʻīrava 7, tē nā ʻō atu ra, e tiʻi ānei au i te tahi ʻūtau nō te mau vahine ʻāti Hepera e hiʻi i tēnā na tamaiti, ei tamaiti nā ʻoe? ʻUa parau atu ra te tamahine a Faraō iāna, ʻa tiʻi. I roto i te ʻīrava i muri mai, ʻua haere atu ra taua pōtiʻi ra, ʻua parau atu ra i te metua vahine mau iho nō taua tamaiti ra, ʻoia hoʻi ʻo Iotepeta, te māmā hoʻi paʻi ia o Mōte. ʻUa parau atu ra te tamahine a Faraō iāna, e hōpoi ʻoe e hiʻi i teie nei tamaiti nāʻu, e nāʻu e hōpoi atu i tā ʻoe utuʻa. ʻUa hōpoi atu ra taua metua vahine ra i taua tamaiti ra, ʻua hiʻi atu ra. Tē taʻa noa ra ia tātou, tē taʻa noa ra paʻi tātou, tē ʻite noa ra, tē hiʻo noa ra tātou i te arataʻiraʻa a te Atua, ʻaita ia teie tamaiti i haere atu i roto i te tahi rima ʻē, haere hoʻi ʻōna i roto hoʻi i te ʻapu rima o tōna metua vahine, e tē taʻa atoʻa ra ia tātou e te mau matahiti mātāmua Mōte i roto i te ʻōpū, mana i te rima o teie metua vahine, e haʻapiʻi hoʻi ia teie metua vahine, nō te mea e metua vahine faʻaroʻo i te parau nā te Atua, tā te Atua ʻōpuaraʻa, nā roto ia Aperahama, nā roto ia Isaaka, ia Iakoba, e aha tā te Atua ʻōpuaraʻa, e ʻite mai tātou i te reira, e māramarama tātou ē ʻua ō te reira mau haʻapiʻiraʻa, nā roto i te ʻohipa tā Mōte e rave, e rave paʻi ia, nō te mea i roto i te parau mau ra, ʻua haʻapiʻihia ia Mōte e teie vahine ʻAifiti, ʻo tei riro ei māmā, e haʻapiʻihia ʻōna nō niʻa i te mau faʻanahoraʻa nō ʻAifiti, ʻia riro mai ia ʻōna ei Faraō atoʻa, ei tauturu, ei arataʻi i te nūnaʻa ʻAifiti, e ʻite rā tātou i muri mai, e ʻaita ʻo Mōte e rave i te reira faʻanahoraʻa, e hiʻo tātou i roto i te Hepera pene 11 ʻīrava 23 haere mai i roto i te ʻīrava 27, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i te parau nō Mōte, nō te faʻaroʻo o Mōte. Teie nei, i roto i te iʻoa tei hōroʻahia, tē nā ʻō ra paʻi nei, ʻīrava 10, e tupu atu ra taua tamaiti ra, e ʻua hōpoi mai ra ʻoia iāna i taua vahine, i taua tamahine a Faraō ra. Riro mai ra ʻoia ei tamaiti nāna, maʻiri ihora ʻoia i tōna iʻoa Mōte, ʻua nā ʻō aʻera hoʻi ʻoia, nō te mea, nāʻu ʻoia i ʻume mai nā raro i te repo. Nā raro i te pape. Nā raro i te tai, nā raro i te pape. E taʻa atoʻa tātou i roto i te iʻoa tei hōroʻahia ia Mōte, faʻatātā, ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia tūʻati mai paʻi terā mau taʻiraʻa mea nā ʻAifiti ia, i roto paʻi i te iʻoa o Mōte. Terā rā tā tātou e tāpeʻa mai, tā te Pīpīria e parau ra, tē nā ʻō ra ia, nō te mea ʻua ʻumehia mai ʻoia mai raro mai i te pape. Terā paʻi ia pape i manaʻohia, e pūpū paʻi ia i te mau tamariʻi atoʻa e fānauhia mai, e pūpū paʻi ia, nō te mea te tiʻaturiraʻa o te taʻata ʻAifiti, te pape, tē vai atoʻa ra tōna atua. Nō reira e haʻapohe-anaʻe-hia atoʻa e tamariʻi tamāroa ra, mai te mea rā, tē riro ra ʻōna ei mea, ei ō nā terā atua, tē faʻaʻitehia ra hoʻi paʻi te iʻoa tā rātou e hōroʻa nō te reira atua. ʻAita rā Mōte i riro mai te reira, mai te reira atu, nō te mea, tei roto ʻōna i te ʻapu rima o te Atua. Ia. Māuruuru roa te ʻorometua Freddy, e te ʻorometua Didier, te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe i niʻa iho i te tuhaʻa nō Mōte nei, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa nō te taime i faʻataʻahia nō tātou i te poʻipoʻi nei, muri aʻe i tā ʻoe manaʻo, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure. Faʻaotiraʻa. Māuruuru. ʻIa hiʻo paʻi tātou terā veʻa tā te Atua paʻi i hōroʻa. Māʻiti mai iā Mōte, ʻua pāruru mai iā Mōte, e ʻua tae roa i roto i te ʻōpū fētiʻi huiariʻi. Tāmana roa hōʻē taime, hōʻē ʻaivānaʻa teie tei roto rātou i te ʻohipa heheuraʻa. Tē nā ʻō ra ʻoia te parau, i te tau o Mōte, ʻaita paʻi te parau nō te pāpaʻi i tupu atu ra. Te auraʻa ra, tātou i taiʻo ai te Pīpīria i teie taime, teie hoʻi ra tuhaʻa tā tātou e parau ra nā Mōte i pāpaʻi. Te auraʻa ra, te Pīpīria, e ʻere ia teie tuhaʻa nā Mōte i pāpaʻi. Mea māramarama maitaʻi. ʻIa hiʻo anaʻe rā tāua te māʻitiraʻa a te Atua. ʻUa ʻāfaʻi roa iāna iā Mōte i roto teie ʻōpū hui ariʻi nei. E ʻua ʻite tātou roto i te ʻōpū hui ariʻi, e hau roa atu nō ʻAifiti i tōna ra tau, nō te mea ʻAifiti, hōʻē fenua heʻeuri teie. Hōʻē fenua rahi, e te tupu maitaʻi, e te mau fenua atoʻa e ʻāua haʻati nei ānei, e haere mai e tapihoʻoʻo i taua tuhaʻa fenua nei. Te auraʻa ra ʻo Mōte, e au iāna ʻia haere hōʻē haʻapiʻiraʻa teitei nā te ʻōpū hui ariʻi. E au iāna ʻia ʻite, ʻa tahi roa te reo o terā nūnaʻa e haere mai nei tapihoʻo, e ʻoia atoʻa te pāpaʻi o terā reo, tā te nūnaʻa e haere mai nei. Te auraʻa ra ʻo Mōte, e taʻata ʻaravihi mau teie. Hōʻē taʻata tei niʻa ʻōna hōʻē faito maitaʻi. E hōʻē taime nō teie taʻata heheu parau nei, tā te parau ra ʻōna ʻātia, te parau o te pāpaʻi i tae atu ra i te tau o Mōte. Tei niʻa hoʻi paʻi ʻōna te haʻapiʻiraʻa ʻo tei haʻapiʻi-atoʻa-hia iāna i te haʻapiʻiraʻa i tōna ra tau. Teie haʻapiʻiraʻa ē, e ʻātia paʻi e tāmerahia atu ra i ʻō, i taua fenua ʻo ʻAifiti. E te parau nō te pāpaʻi, e pāpaʻi paʻi rātou niʻa iho te ʻiri tāmera, niʻa iho teie ʻiri nei o tō tāmera. E te parau ra rātou ē, terā tau o Mōte, ʻātia hōʻē tāmera i taoʻahia atu ra i taua fenua nei. Tei ʻō ia tāna tātararaʻa. E, i muri mai, hōʻē tau, hōʻē ia taʻata heheu atoʻa ia teie mau tauihaʻa tahito nei a te fenua ʻAifiti. ʻUa ʻitehia mai iāna hōʻē menema tahito roa atoʻa. E tē ʻitehia ra roto teie menema a te hōʻē ʻōpū hui ariʻi atoʻa o ʻAifiti. Tē ʻitehia ra hōʻē pārahiraʻa, e hōhoʻa tāmera tōna. E parauraʻahia terā parau ē, e tāmera ia tō terā tau. Tē nā ʻō ra teie taʻata haʻapiʻi nō te mea e taureʻareʻa teie taʻata i haere tātupu i te heheuraʻa. Nā ʻō atu ra ʻōna, eʻita, nō te mea ʻātia te parau o te pāpaʻi i matara atu ra i terā tau. Tē taʻa ra e tātou te haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia, mai te mea rā ʻaita te pāpaʻi i terā ra tau. E au te ʻohipa tā te Atua e heheu mai nei, e faʻaʻite mai nei roto teie mau heheuraʻa tauihaʻa tahito, tē ʻitehia ra tē vai ra te tāmera, te auraʻa ra tē vai ra te pāpaʻi i te tau o Mōte. ʻOia atoʻa ia i māʻitihia, nō te pāpaʻiraʻa i teie tuhaʻa parau tā tātou e heheu nei i teie mahana. Terā ia hōʻē rāveʻa atoʻa, hōʻē parau ia tāʻu hinaʻaro e tuʻu mai i roto tā tātou tuhaʻa nō teie taime nei. Māuruuru maitaʻi, tē pure atu nei. ʻĀmene. Tō mātou Metua, tē tauturu mai ʻoe mātou pāʻatoʻa nei. I te iʻoa o Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene.